Hello, shraddhaban dayok dayika, pijedi ama Buddho asonan degor. Oye ekko mane 5.5 foot Buddho photo ekko print guri garai, mane sot henne debo ekka mane joga sebatti gocche de ayo. Gom no lager? Tumi jidukko tenga poije dan dokkine goro, mui hobor pange tenga poije hamana sohoj noi. Je tengaun tumi more shraddhai dan goro, se tengaun tumi more no dine era majeyo hei parila. Se jagat eto shraddhai dan goro, toma porananit ilo do, tomar gom lagido, senotte ekko ekko tenga, ekko ekko poije toma tengaun do je ham or, se jinissen degebar sange mui iye dol or Buddho asonan. Buddho bo dibong 6 foot ojol guri dol gombhir gurinei. Senotte jatto jatto mone hoi dan dokkine guribar ole, molloi contact guribar ole 9636762211, ibot more contact number, Google Pay, PhonePe, WhatsApp bekkani pai. Iye dol or, ine ejotte 100%-or 20% oyede ejotte. Sini aro siris paper loi ajibek tara, polim do ekka ekka haba happe agede, sinit cement borey dibek. Siris paper loi ajibek, te aro picchol obo. Se poredi te ekbar painting tebo, se poredi te golden color aro nana color laga obo. Sadego jok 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 dol guribo. Sokke te na aro tomar poranot ilo do, mui doge hame tenge, hameye tengaun je bhandire dan gocchong. Hiyongotte Buddho asonotte iye dol ekkan ham oye. Hoto debo manobe pujo guribek, manye idu enei sroddha guribek ki, mon poran bodolibek, punyo purot gadibek. Buddho bo Buddho asonan jok jok ki guri dele ekka je monan santi oi aro bej pujo gotte gom lagegoi. Hoto munissoror mon poriborton obo ei punyo pholani tumi pebade tumi. Why? Karon tumi tenga poije hamei duk hosto gurinei uri nije era maje no henei bhandire je dan goro. E se tengaun doi mui je iben banei duong. Ektal tomar punyo obode. Je jittur pare uje ejo, je jittur pare uje ejo, je jittur pare uje ejo. Ek bag cement-o dan golle 800, 850 tenga ekko barije oyegi ama idu ette utti. Te aro nana jinis aro lage, labour charge lage, materials lage, hoto hissu lage. Molloi contact guribar ole 9636762211. Ibot mor contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani pebo. Ejo sale mui tomare aro ekka degang. Dede ekkena sang de, ekka degang de. Ekka degang. Ei je Buddho asonan dol, Buddho bo enjori bojibo, gom no lagibo ne? Sokke ibettun aro ekka pokta obo bujo, ibe do just photo. Dol, gai gai mada longebar mone obode Bhogoban. Ei ini je hattong hattonganit cement borey dibek aro dol guri finishing obo, init aro phul bojebar age. Te na seni siris paper loi pucchol guri aji ajai. Ei, te na dol odo aro Bhogoban Buddho. Ei ekkena so. Ibe do aro uyo inuju Buddho bo madabo uguredi siyot do aro so singhasono ojol suk suk gurinei badi sukke udibo. Siyen ejo abani age. Dol ekka sode. Ei haba happi, haba happi gurinei. Ei aro onek kisu guribar age. Ejotte huj oyede huj. Hongotte nane 20% iyeni hiju alageye age. Ham guri, ami ham guri. Toma tenga poijeun. Manye pottom bile sagori peye tenga, bile pottom betono tenga. Akpol bechong goi de ba nana hiju tenga more sroddhai padan de. O bhante igun doi tui jen mone hoi sen hej bhante. Jot lage sot use guri. Se tengaun porjonto mor bek ei hiyong bane matte. Degonne ei hiyongan sara uttor purbo Bharodot onek Buddho jati agon, Theravada Buddho jati. Se moddheyo olode ami North East India-r moddhe begottun dangor Theravada Buddho Viharan je ami Changma jade baner. Proud feel no obo na? Hoyek century song prerona dibo ibene. Ye ham gotton iyuni. Tinjone ham goronde, tinno mistiri. Ejo, ejo, je jittur pare, je jittur pare. Hoto manye mot kenei, whisky henei, rom henei, ei sei guri garai. Hoto hissu indi undi bojong hamot guno ar dinei, ei sei gurinei. Hoto tenga poije pelan. Se jagat ei ye punyo hamot Bhogoban Buddho jonme jonmantor sugotte, nirban labotte, jonme jonme geni, dhoni, mani, geni hule sugi onei jonmo dharon lab guribette ei kormo pholore bichik gurinei sroddha sitte dibede dile ekdom sroddha. Tui bile dukko de, dukko de, ami jabot harottun tenga no magi. Tor bile idukko de poribade, ei bile idukko de na dorkar. Ekkayo na hono jone hoi no paribak amare ejo. Jegun dan dokkine ama idu ejon, bek purana muro sittottun sroddha jagine jage ejonne. Degonne hi phul phul dol dol oyeni. Hi dol dol. Ekka ringi sona. Ini aro cement ani borey dibek se jora jora ganit. Iye dol oye. Iye so. Dol. Buddho Dhormo Sangho. Dol Buddho bo. Ibe ole photo, 5.5 foot. Print guri arai thoye de, oye ekka ojol age. 6 foot di Buddho murti dibonge, gombhir dol oi para. Aro ekbar janei dongor. More jodi contact guribar ole, dan dokkine guribar ole, hale dan guribar ole, contact number 9636762211. Dekke henne lager, gom lager noi? Sadhu, sadhu, bekkune mongole thakko. Donge number bot WhatsApp, PhonePe, Google Pay bekkani age mor. Bekkunor mongol ok, jara jara ei jabot dan dokkine sroddha gotton, bekkunor suk ok, mongol ok. Jonme jonme suk onei nirban lab ok. Sadhu, sadhu, sadhu.